Na kanal Bo Gosi, eu sei kuze modi. Ba ta komenta, es vídeo ta ser gravadu em direto ku partisipantes di inscritos variados, pessoas sta ta entra ta ba ta komenta. Dja bu sei kuze modi. Odja ti fin, po sertamenti nu ta fala kuzas ki bu ka ta kre perdi. Kuze ki sta fladu go? Quem vai ser primeiro a interagir hoje conosco? Vamos lá ver. Boas horas! Nhos txeka. Dja bai ku rapaz di idadi. Ya. Kuzê ki sta fladu, kuzê ki sta fladu, ken ki sta ser primeru a komenta, xa N odja. Ramos, tudu dretu, sta kanpion pa li i bo, mo ku sta pa la? Benvindu a live. Responsa txudu klazi, kuzê ki é pa N fla go? É modi manu, asuntu di momentu, fla la kuzê ki sta ta fladu ladu la. Modi ki stadu pa la? Bu speriensa na YouTube sta ta kore dretu? N ta spera ma sin. Ser benvindu a live. Elton Edu, Ben Suíça mos. Suíça N ta bai mos, Suíça N ta bai sin, prósimu anu, si Deus kizer, N ta ba konxe Suíça. Anos é modi. Eric Semedo fla oi ti dretu. Sta dretu i bo pa la mo ki sta di undi ku ta tekla. Fla la, fla la di undi ki bu sta ta tekla. Ei. Kuzê ki sta ta fladu pessoal? Kal ki é asuntu di momentu? Kuzê ki más sta ta faladu la na nhos redi sosiais, na nhos zona? Kuzê ki sta ta fladu? Nhos dexa li N ta lê pa pesoas sabe tanbê, ok? Nes diretu ta fika par di kuzê ki ta kontise pa ladu la i pa ladu li, jerul. Pa li Tarrafal oji ten un misi, misi di liseu axu, pa li ten misi. Más logu, ami más logu N ten insaiu, manhan N ten gravason, prizidenti ka sta 3, anos é modi, já já na terenu, kómiku Tarrafal. Nhos fika sienti pesoal, nhos fika sienti. Ya, Erika. Moisés, tudo bom? Bem-vindo à live, ya. A mim sta fixe. Vitor Martins, boa tarde, Anilton. Boa tarde, Vitor. Ser bem-vindo à live. Bata comenta, bata deixa coisas. Ok. Carla Andrade, tudo bom, Carla? Bem-vindo à live. Ser bem-vindo. Bata deixa gosto ali. Fala com você que está falando lá para a zona. Qual que é assunto do momento na entre os amigos. Erika, N ta sta na França. Oba, França, c'est joli là-bas. J'aime les Fran, les Paris. Ça me manque beaucoup. N ta spera ma sta, ma sta, ma sta calor. Sta calor na França ou não? Ou nem por isso? Txan sabe la. Responsa fla mininu ki perde na zona manu. Bu sabe disso? Oba, kel-la inda N ka obi. N ka ten kel, kel notísia la inda. N ka sabe, N ka sabe, N ka sabe. N ta ben odja li. Uh, Elton, fala di MC Tranka Fulha. MC Tranka Fulha acho ki sta na si momentu di auge na komemora susesu di si novu tema ku Loreta ki sta ta sai rabida panela ki el sai, ker dizer, N ka sai si nhos obi. Sta ta txiga 200 mil pesoas ki sta ta obi. Ou não? Xepá. Uh, Moisés, li na sal tem prego, prego mais logo. Jogo de praia está campeão. Yeah, tenho seguido alguns jogos de praia na Facebook, por acaso, uma iniciativa muito interessante. Uh, Cabo Verde está recolhe, está colhe aquele jogo ali. É muito bom. Yeah. Está de parabéns. Infelizmente N ka pudi bai Sal. Quem sabe na próximos eventos do tipo N ta sta na Sal també pa N faze alguns programa la, aproveitando kes grandes eventos ki sta ben kontise na Sal, fazendo ligason di Cabo Verde ku otus partes di mundu. Sal é, é un porta pa pa isso. Danielson Lopes fla rabida panela. Ya, rabida panela sta ferve sim. Ramos, kaga nes, oh no, kaga nes. Dino Mendes fla, kontinua ku bu trabadju bro. Obrigadu Dino, un obrigadu mesmu. Dexa li na komentáriu kuzê ki sta ta fladu na bu zona i kal ki é asuntu di mumentu na entri bus amigus. Ya, Elton Edu. Elton Edu, N ka intende kel kuzê kuzê ku kre fla. Ki jogo? Ya, jogos variados. Sa ta na, na Ilha do Sal, sa ta kore un. É un kanpionatu, ne un modi é tipu Jogos Olímpicos, até ta kontise várius tipus di jogos, handibol di praia, voleibol di praia, futibol, várius tipus, jogos variadus por akazu, sta interesanti. Erika fla. Ya mo sta kalor dimas otu simana ta fazi 40 i tal grau ave França tambi ora ke friu é ku txuba ku tudu ora ke kalor é si nton nhos sta kudadu nhos sta kudadu nhos ben Cabo Verde Cabo Verde inda nu ten mar oi la Paris bu ta vivi na Paris nka sai mas masada pa bo kes ki ta vivi na Nice Marseille sertamenti ten mar abo é pa ben Cabo Verde mo ben Tarfali. Ya, N ta bai Paris sin, Erika, N ta bai, N ta bai. Prósimu, es anu N ka sabe si N ta bai, mas prósimu anu, si N ka bai es anu, prósimu anu. Uh, Ramos, Erika Semedo, N sta bai Fransa. Bon, Erika Ramos sta ta bai Fransa, resebe-l dretu la, pa e ka perde. Responsa fla, fla bus inskritus pa bai konxe nha kanal. Oh no, pessoal, uh, responsa txudu klasi. Ten kanal li na YouTube tanbe, nhos pasa pa la y nhos da kel suporti, ok? El tanbe ten kanal, el ta el ta faze temas diversus, uh, muito bon. Nhos ba akonpanha y sertamenti nhos ta gosta. Erika Semedo, pode ben Ramos, dja sta. Nton, dja nu tene un pesoa ki ta vizita kel otu la Paris. Erika, pa agora el Torresma. Mi ta mora na Berlin. Uau, Berlin também é um espaço, um lugar que ainda queria conhecer mesmo. Parece assunto de momento. Vamos lá, vamos lá. Quero ler assuntos de momento. Me interessam os assuntos de momento. Pali, assunto de momento, chão olha. Uh, acaba de sair de uma reunião, gosto de com o PNC de Rapaz Sem Juiz. Esse também lança seus, seus álbum PIB na, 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 na Somada. Na Somada, na mês de julho. Tanbê na Tarrafal é na mês di julhu. Nton, data di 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 Tarrafal inda es ka anunsia ao públiku, má dja nu txiga di kontakta. Somada é dia 6, ok? Kel otu data inda es N ta spera es anunsia primeru, dipôs N ta ben li fala ku nhos a respetu disu. Tanbê otu kuza ki Ki pode adianta nhos. Tanbe kontise Misi Santiago Norte li na Tarrafal. Uh, ya, representanti di, di evento kaba di txoma ngosi li. Nton, pur isu N ta li ta poi nhos a par disu. En primera mão, pamodi inda es ka anunsia. Você entende? Vamos lá, nhos, kuzê ki sta fala na nhos zona? Erika fla, Paris mar é lonji dimás, só si é pa nu kai na riu. Otu simana N ta bai Cabo Verde propi. Erika, Bem-vinda, yo. Se ben Cabo Verde, yo sabe. Tem um youtuber li ki bu ki ta spera mo ta trazen algum presente, si, algum coisa fixe. Ka mi ser coisa txeu até. Ta faze txeu prazer konxeu, pessoalmente. Uh, Moisés fla, la pa ilha di Santiago mo ki sta? Forte sodadi praia pa N bai kumpra kuzas baratu. Un abrasu la pa nha pidja la Tarrafal. Nha grandi manu. Ya Moisés, Tarrafal sta li, Pia sta li, já já di li uh, un hora N ta bai ensaio, N ta kontra kol, nu sta ta prepara presidenti ka sta 3, manhan en prinsípiu nu ta sai na terrenu pa nu graval, uh, talvez pa simana e pode sta online. Xepá, tudu ta depende di dinâmika ki nu trabadja i modi ki kuzas bai kore, mas ideia é ta sigi na linha di presidenti ka sta, N ka sei si nhos kunpanha presidenti ka sta di Cómicos Tarrafal, é un série. Nton, on se voir. SV Pro, Pro Music sta ku nos, FM Stranka Fulha dia 5 na Paris, na diskoteka Vila Moura. Mo Cruz. A sério, mo, lebanta tanbê, nha mano, lebanta tanbê, lebanta ma faze MC, ma apresenta evento, ta ser fixe. Uh, yeah, força lá. Então, pessoal, mais novidades, o que se falar, mais assuntos de momentos. Uh, Leon fala, nova música Tranca Fulha, feat Loreta, KPA. É, de John também. Ok. De John só tá lança, só tá lança, já, só tá lança. E que dia que, que só tá lança? Será que é hoje? Acho, acho que é hoje, já. Uhum. Décimo voar. Ya ya, Litchi One kaba di lansa 47 minutos, dja sta online, múzika txoma So Más Un Bes. Ya, N ta ben obi-l i avalia-l. Obrigadu li pa anúnsiu. Moisés, da-l un abrasu la. Ok, N ta da-l abrasu si, manu. António, fla rapaz la pa organiza un show li na Brazil. Ou nou, ta serba fixi. Brasil! Por akazu é un país ki N ta kre konxe, nton N ka sabe kuandu jibe la ba. Mas kontu fransês ta fla ma un dia ken sabe. Ramos, Ramos, ken ki konxe MC Katxupa? MC Katxupa é kenha nha manu? É kel ki ta sta na Merka? Xa na nhos un txerinhu di novu son di Djuon. Dja pasa ténpu ma nada ka muda. Asuntu di momentu, pessoal. Nton nhos ba ta kumenta. Asuntu di momentu é pa nhos kumenta asuntu di momentu. Ok? Dja nhos sabe kuzê mo ki ta funsiona. Na, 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 na. Ka kurti. Xê pa bu kuame. Xê pa bu kuame. Ago, kuzê ki sta fladu? Ya, ma é kuzê brutu. Moisés, kuza brutu nton? Mos. Ma brutu ki rapaz, oh no. Minina ya, pikena ela ten moral. El ten moral, el ta parse ma el é diskontra. N ta kre un dia intrivista-l tanbê. Txa-m fala-bu ki nos nu é. Ke ki foi? Es kuza li ka sa ta fuji ka dretu. Nton pessoal, nada a falar, N ta dispidi di nhos, N ta ben pripara pa mai ensoio o internet ki bai tanbe. Xepa. Txan falab ki nos nu é. Kuzê ki nhos ta atxa di kes onda di MC ki sta na Cabo Verde, pessoal? Kal ki é nhos opinion sobri kes ondas di MC ki surji na Cabo Verde li? Nhos, nhos ta kurti? Kal ki é nhos prifiridu? Nhos dexa-m sabe na komentáriu. Ah. Ramos fla ma MC Katxupa é ka da. Leo fla ma sta bon live. Obrigado, Leo. Moisés fla, Nilton, nu kre odjou na múzika. Mos. Mos. Abo, abo ka ta ruspeta ouvidu di algen nou, mo. N ka sabe si N ta daba bon kontributu pa N kanta nau, mo. Ami é bon na avalia múzika, bon na na istu, mas aquilo, mas kanta N ta iziji, N ta atxa ma ta iziji mutu más, sa ntende? É é más, é algu sensível, sa ntende? N ka ta atxa ma Deus da tudu algen don pa kanta. Deus é, Deus na kel parti la Deus ka dividi dretu. Nen tudu algen ka foi fetu pa kanta, ta ntende? Nton N ka pode ben sigi moda. Ma prontu, dja N txiga di faze alguns brinkadera pur akazu, alguns pesoas obi ma na kel ténpu undi ki tudu algen ta fazeba uns brinkadera. Ai, óra ki N poi ta lenbra propi, engrasadu. Pamodi ten kuza déntu nos ki nunka más nu ka ta kre pa perde. Ah, gosi ya ta pui. Moisés fla, Sta txeu MC, mas N ta poi tudu es ta faze so alegria. Nha preferidu é pregu ku tranka pa divirti algen, pa alivia stress. Ou não, tem coisa, tem, tem algo positivo nisso, né? Uh, por acaso, são uma onda mesmo alarmante de, de, des novas gerações que está acontecendo ali na Cabo Verde, que é um curso. Sei ba, alguns ta kritika ne, ta atxa ma ka ideal ô ke, ma ideal, ideal N ka sai pa pa uns pode ser, é subjetivu, sa ntende? U ki é bon ô mau é subjetivu, ma nos nos é kenha pa nu julga si nu pode ser julgadu, ka simé? I i ki ta da play é ouvintis ki ta da play, bu ntende? Ningen ka ta obrigadu a da play a un múzika, i nton bu ka pode gosta di múzika dipôs bu komenta N ka gosta. Bu ten livri, klaru bu ten bu ten liberdadi di di da bu opinion, ma N ta atxa injustu pesoas ki ta ki ta ki ta aji di kel fórmula la. Epá, bu ka gosta ka bu obi, sinplis. Es ta ser mau pa kultura? É un kuza mau pa kultura ô nau? Bon, isu já é outra stória, até. Isu já é outra stória. Ma é un fazi, tudu tanbe é un fazis, son fazis. I i bo, bu ka bu ka ta bu ka ta obriga ningen, sa ntende? Ningen ka ta obriga ningen a obi nada, ningen ka ta obriga-u a da play, bu ta obi si bu kre. I i poi kel son na bu playlist ta dipende di bo. Nton, xepa, kada ken ten se opinion, mi N ten di meu, sima bo ten di bo. Ami N ten nha seleson di múzikas. Ami N ta ben panha nha móvel asin pa bo oia playlist ki N tene la. Ya, é nha seleson ki N faze pa mi N obi. Son múzikas ki mi N gosta, ki ta faze-m xinti ben, N ta obi-s. Ka simé? Sertamenti na bu tilifoni N ta ba atxa múzikas ki bu ta atxa interesanti. Nton ka ben si vali gosi nu ben julga os otrus ô ô fla di kes otus ta faze múzika pa nu atxa ma ma é ka o midjór ô pa nu obriga pesoas a obi kel ki nu atxa ma é midjór. Nau, kada algen ten se livri arbitriu di skolhe Akela, sa ntende, é subjetivu i skolha é individual. Ningen ka ta ben obriga ningen a obi ningen, sa ntende? I bu ka pode ben odia ningen pamodi el ta kurti ô el ta obi un xis tipu di múzika ô jéneru. Bu sa ta faze isu é eradu, ato é? Nton kada algen é livri. I nu ta vive nun sosiedadi dimokrátiku, sima ta fladu, i livri, kada algen ta faze skolha, pontu, sima N fladu. N ta atxa ipokrizia txeu bes ô ô perda di tenpu sa ta ben dibati kuzas ki bo bu ta atxa fútil. Si mi N sabe ma minha opinion ka sa ta muda ô i bu opinion taunpoku ta ben faze nha gostu muda, sa ntende? Pamodi é. Gostus é kuzas interior. Ningen ka foi fetu igual, ningen é ka igual. Nton, nos é ka obrigadu a gosta di mesma koisa. Nos é. Sa ntende? Ya. É isu ki ta torna es mundu lindu i, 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 i u ki el é. Bo imajina, imajina si nos tudu gostaba di un sô artista, ô nos tudu gostaba di un sô múzika, ô nos tudu ta prifiriba mesma koisa. Não, é necessário ten diversidadi, bu sa ntende? Mundu é lindu porque ten diversidadi, bu sa ntende? É isu ki ta torna mundu lindu, pamodi el ten alternativas, é ka un padrão, bu sa ntende? É ka padrão. Até bu ka ta atxa un múzika sô si. Tem música assim. Bo ta obi kel ki bu ta xinti más identifikadu ku el. Ntende? Bo ta obi kel ki bu ta xinti más identifikadu ku el. Nton, é kel-la ki ta torna interesanti, kel-la ki ta torna agradável. Ya, é ka otu kuza, é ka otu kuza, é ka nada más ki isu. Bom, sobre assunto, nu poi aspa, N ten faze un otu vídeo pa N fala sobre kel-la. Ok? Assunto di momentu, pessoal, nhos fala más, nu komenta sobre kuzê ki sta fladu na mundu. N odja nhos komentáriu. Uh, Moisés fla exatamente sima bu fla, es ten ses sonhu i es ta buska di ses manera. Nos tudu nu ten nos sonhu, nu ta buska di nos manera. Nton ka nu julga otus. Oh no, ka nu julga ningen, pesoal. Nhos ki sa ta entra gosi, nhos poi gostu i nhos dexa nhos komentáriu kuzê ki sa ta fladu la na nhos ridor i nu komenta sobri isu. Kada un ta ta faze ta da se opinion. Un konversa abertu, un dibati li sin, ok? N ta lé nhos nhos komentáriu, N ta faze komentáriu riba del, ka simé? Asi nu ta ta partilha ideias i é kila, é un dibati, ok? Nhos ser livri. Ya, nhos sta tudu konvidadu a partisipa. Ok. Vamos lá ver. Ken komentou? Moisés fla, Anilton, bu ten ki intrivista Txinai pa e pode parse. El é broda di mural. Da-l forsa pa e kontinua. Txinai. Txinai, N ka sa ta oia ken ku sa ta fla broda di mural ki txoma Txinai. Talves N konxe-l pa otu nomi, N ka sa ta oia. Dexa-m fla-u ki nos nu é, ki nos nu é Prova di ki amor ta izisti Dexa-m fla-u ki nos nu é Kel múzika li oji ka ta sai di kabésa Trosa propi Ah pessoal, então pessoal, nhos dexa comentário n ta lê. Infelizmente Facebook inda ka poi kel área di di pessoas entra na live. Bem, Txinai, kel ku sa ta fla Txinai ki N konxe un Txinai, el ta sta na, gosi sta na Portugal, Portugal ou Fransa, ok, Txinai, el ta repa, ya. Se kel ki ba ta fla, Nature Boy, ke sa fla Txinai, kalor ki ke koli, ka sei se modi, epá, janela sta tudu abertu, ka sa ta intendi. Diz-me que você sabia, é, pois é. Então pessoal, kuzê ki é asuntu di momentu, kuzê ki ta fladu na nhos zona, nhos dexa na komentáriu, ok? Nha nomi é Nilton Livio, bu ki sa ta entra gosi li, kel é nha kanal. Inskreve si nu ka inscrito y dja bu sabe kuzê modi, dexa bu opinion na komentáriu, N ta lê y N ta faze un komentáriu en dessous. Fransês ta fla en dessous. Je fais un classement. Ora, N ten un dukumentu pa N skrebe. N ka sabe kual é. Super chat, mensajen di menbrus y super chat. Ah pessoal, ken ki kre faze super chat também pode faze, ok? N ta skese sempre fla nhos kela é un forma di ajuda kanal. É un forma di nhos nhos apoia kanal, ya? Nhos pode sempre uh, nhos pode sempre da nhos kontribuison pa kanal usando super chat, un monetário Ten un sinblu di sifron la, si nhos ta klika nhos ta adisiona kualker montanti. Ok? Uh, es live é sobri asuntus di momentu, e ta ten sentidu si pesoas atenta ta komenta. Nhos atenta nhos ka ta komenta, nhos ten di prigisa di komenta. Oji ki é sábadu, ah, nhos ta pripara pa festa, sertamenti oji ten algun atividadi na nhos zona. Sertamenti. Ya, sertamenti propi, ten serteza. Donki, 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 donki. Kiddo. Pamodi. N ta pidi Deus ke fasi karinhu ke Moisés, qual é? Manda coche pontão, manda coche pagás. N kansa pessoal, tu vois, je suis fatigué. Ça fait longtemps que je danse pas, c'est pour ça, je suis fatigué. Ritiane Vitoriano, bem-vindo ao live. Então, gostou da minha camisa? É, foi uma oferta. Eu não sei se eu vou falar português, ok? Mas tu falas crioulo, né? Ah, essa camisola eu não recebi, foi uma oferta que eles dão para me fazer qualquer camisa ali na minha canela, não sei se o senhor olhar, que tá falando filho peixeira. Então, aquele jovem ali está na Senegal, é um cabo-verdiano. Então, eu faço essa camisa em homenagem a esse mãe que é peixeira. E então, foi um prazer receber esse presente. Mas olha, entrar o presente. Já há um vídeo com presentes que tem recebido de pessoas que estão gostando do meu projeto. Yara Tiani, próxima youtuber. Desde 24 de janeiro começa a ser youtuber. E busca sabe, busca Então inscreve-se, não é inscrito, inscreve no canal e ativa o sininho. Ai, calor, calor, calor. Ridiane, então, eu queria falar alguma coisa. Estou cansado, pessoal, de um saturão. Nem vou continuar a fazer live. Fogo. Nossa. Bu lembra de Cabo Verde pa otu banho frio? Ou então Cabo Verde só água frio? O cara te respeita Cabo Verde, Retiane. Por acaso eu gosto de tomar banho na água frio. Li Cabo Verde nunca ta kenta água. Ya. Kel ki sta na torneira ki N ta toma. I na más gosi ki nu sta ta ben entra na veron, go ki txoma ka toma ku agu kenti. Moisés, calor, o txega, yo, e dja dura N ka dansa, dja dura N ka dansa, e nunka ta faze un exercício assim. N ten ki ben inicia propi nha vida ativa, como dizer, faze exercícios, dansa, ok, ou jogos, pamodi sinon bedjisa ta toma korpu, xepa, sepa bien. Exatamente. Tiana fla, ami sta na horta. Forti kalor. Bu sabe dansa batuku, Ritiane? Oh, kela dja N kre odja go. Da ku tornu. N gosta, N gosta di pesoas ki ta da ku tornu. Ya. Ta kurti mesmu. Ya, por akazu oji N faze download di un múzika, N skese ki múzika. Ki pa poi na tiatru. Ma é ka kel-li. Na Cabo Verde dja sabe. Ritiani fla, Po pode ensina kriolu na bo na seu kanal. Ya, por akazu N tene un projetu ki N ta ben kumesa inda N ka sabe kuandu pamodi projetu é txeu di di kriolu, di ensina kriolu alguns sena si. Inda N ka sabe ma ki N ta kumesa. N ten ku ben trabadja, trabadja, N ten ku ben trabadja. Tipu, N ta bai praia di mar oxi. N sa ta bai praia di mar oxi. Tipu, tanbe ta fladu, Eu vou à praia de mar hoje. Tipu, tu tás ben? Na kriolu ta fladu, Estás bem? Nau, na kel na português ta fladu, Bu sta bu sta bon, bu sta dretu. Como é que estás? Na kriolu ta fladu, Modi ki bu sta? Undi ki bu sa ta bai? Kel é kriolu. Na purtuges ta fladu, Onde é que vais? Modi ki bu txoma? Kel é na kriolu. Ka simé? Na purtuges ta fladu, Como é que é o teu nome? Ou como é que te chamas? Xepá! Ya, por acaso, N ta kre faze isu, ya. Abo ka ta pasa vergonha. Tu não vais passar vergonha. Eu vou te ensinar bem a falar o crioulo. Tu vais ver e vais falar com as pessoas e elas não vão fazer-te troça, não vão gozar de ti. Acho que assim que tá a falar melhor. Água já cai. Omi, kes kuza di nomi di pexi la dja ka kumi, bu ta ntende? Alves tipo ta depende di zona es ta fla un nomi di pexi diferensiadu, ata ta depende mutu di zona i di undi ki stadu. Ma trankilu. N ta agradese nhos tudu ki akonpanha es live pesoal. N ka kre, N ka kre prolonga txeu pamodi N ten insaiu, N sta ben pripara pa mai insaiu, pamodi manhan nu ten gravason. Presidenti ka sta di kómiku sta Rafael já já ta sai 3 Presidenti ka sta 3 N ta spera ma nhos ta gosta di novu projetu nhos fika li ta akunpanha nhas kanal oji N kis faze un live pamodi N ka N ka pripara nun vídiu pa N publika nton N faze un live i obrigadu nhos tudu ki konparese ki tudu ki partisipa oji ok foi un prazer enormi talvez más logu oji talvez N ka ta konsigi faze más live N ka sabe. Ya Moisés, fika fixe, bom programa la, ya. N ta spera ma ta kore tudu dretu. E forsa la, ok? Un abrasu pa nhos tudu. Uh, mi foi bo.